Októbar 2020, cúkurbaror hóbor loi onorár motún házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan State-or mazé 1,30,000 foijjonto Ruáingga Musolmanoré IDP kempor mazé ziyólhánar kodi dóilla goríyoré bon gorí raikké dé. 8 bosór foijjonto ór Ruáingga Musolmanor mamela híinoré zoldittú zoldi fúrai dibolla bóliyoré sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé Human Rights Watch-or Asianor zimmadar Brad Adame Bormar decór hókumotoré aros goijjé. Bormar decór hókumote IDP kempor mazé Ruáingga Musolman ókkoloré ziyólhánar kodi dóilla goríyoré zindigi haçadde héndilla 24cán IDP kempor babote hítara report leikké dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Arkan State-ottú kessú Ruáingga Musolmanor IDP kemp ar héndilla kessú Housi Musolmanor IDP kemp ókkol bon goríyoré hítararé síra fara bañdí diyé dé, iínoré sailé yó zindigilla bóliyoré hítararé síra gorí félaiyé dé héndilla dehá zar. En hoiyóre hítara 169 sábba report leikké dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Ehón Arkan State-or IDP kempor mazé ziín niki Ruáingga Musolman ókkol zindigi haçar héçe Bormar decór hókumote síra gorí kanun baindé ar IDP kemporé sairó ottún luwar keñçasiyór loi gíriyoré hítarar solafira nela golar uore pabondi lagaiyé. Hétolla bóliyoré Ruáingga Musolman ókkol ziín IDP kempot zindigi haçar hítara azadir sáte solafira gorí nofarér, sósoduri bebsá wagera ókkol gorí nofarér, héndilla IDP kempottú neilte Bormar decór hókumotor security force ókkol asé dé híinoré zanaiyoré nela forer. Hétolla bóliyoré IDP kempor mazé zindigi haçadde hítararé sailé Bormar decór hókumote ziyólhánar kodi dóil goríyoré hítararé raikké en hoiyóre Human Rights Watch-or torfottún report nelaiyoré boyan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Human Rights Watch-or torfottú report nelaiyé dé híyanor mazé ziín niki IDP kempor mazé zindigi haçadde Ruáingga Musolman ókkoloré sáit goríyoré ar héndilla Housi Musolman 60 zonoré sáit gorí UN adde NGO-r habos fonna 100 foijjonto study gorí sáit goríyoré baade report híyan nelaiyé en hoiyóre Human Rights Watch-or zimmadar Brad Adame boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór hókumote Bormar decór hókumotoré mocuwara dibolla bóliyoré zibá niki Kofi Annanor komicin bañdí dil, Kofi Annanor komisinor torfottúno Bormar decór mazé ziín niki IDP kemp ókkol asé híinoré bon goríyoré Ruáingga Musolman ókkoloré nizor bíçar mazé, nizor farar mazé wafes gór bañdí diyoré zindigi haçaibolla bóliyoré Bormar decór hókumotoré aros goijjé. ICJ kuthor torfottú Bormar decór hókumotoré professional micar diyé dé héçe yó Ruáingga Musolmanoré Ruáingga Musolman bóli hoiyóre mani loiyoré Ruáingga Musolmanoré decitta banai Ruáingga Musolmanor solafira azadir sáte gorí dibolla bóliyoré yó leká asé. Kofi Annanor komisinor torfottún mocuwara dibolla bóliyoré membor hísabe zimmadar accíl dé U L Wing hoóde híbaye ehónor thaimor mazé mokadde Ruáingga Musolmanor dormiyanor mazé mili juliyoré sósoduri bebsá wagera ókkol gorédde asé, mili juliyoré ham gorédde asé, thaim ibár mazé mokadde Ruáingga Musolman boniyoré tákiyoré zindigi haçai faribó, thaim ibár mazé mokadde Musolmanor dormiyanor mazé milmilap noóibo en hoiyóre hítarar farar mazé loizai nodedde yián kobul gorá noza en hoiyóre Kofi Annanor komisinor membor U L Wing hoóde híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decór uggúa siyasotoré báfe dé zimmadar U Pe Teng hoóde héti yó ehón Arkan State-or mazé Ruáingga Musolman adde Mogor dormiyanor mazé sósoduri bebsá wagera ókkol mili juli gorér ar héndilla ham horos ókkol mili juli gorédde hétolla bóliyoré hítararé nizor fara ókkolor mazé wafes di faribó en hoiyóre híbaye boyan goijjé dé héçe yó héndilla hoiyé. Ehón IDP kempor mazé zindigi haçadde Ruáingga Musolman ókkol nizor zindigi haçaibolla, nizor feçoré falibolla bóliyoré azadir sáte ham horos gorí nofarér, eskulor mazé elóm hásil gorí nofarér, solafirar uore pabondi lagaiyé en hoiyóre hítara Human Rights Watch-or torfottún report leikké dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Kofi Annanor komisinor torfottún mocuwara diyé dé éçe 88wán mocuwara asé, hínti 81kán mocuwararé añárattún nal goijjá óite hañsá yá en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfottú boyan goijjé. Kintu Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goillé yó Kofi Annanor komicónor torfóttu mocuwara diyé dé, ziín niki ebbe asan mocuwara asé elómor babote, gar sehétor aramiyotor babote, Ruáingga musulman ókkol azadir sáte solafira goríbar babote, iín uddúa honó kessú gorí nofaré, en hoiyóre Kofi Annanor komicónor mocuwara dibar babote membor dil dé U E Lwin hoó dé híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ehón Bormar decór mazé bút óibolla bóliyoré ar ek mac foijjonto baki asé dé thaimor mazé Bormar decór pablike Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi re yar agottún aró bicí bicí saport gorér. En hoiyóre Bormar decór bútoré tahkik gorédde uggúa dhaái zibár nam niki Pes buli hoó híbaye gotá hailla boyan goijjé. Bormar decór mazé bút dibar mamalar babote pablik ókkolor malumat ar bút dibar moncá siyasi parti ar parliament membor, foren ministar Aung San Suu Kyi, Bormar decór president, iínor uore pablik ókkolor moncá hondilla iínor babote tahkik goré dé dhaái híbaye Bormar decór mazé ehón íin beggúnoré tahkik goríyoré hítara héndilla boyan goijjé. Goto bosórottún aró e bosóror mazé Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi re pablik ókkole becá bicí saport gorér, hétolla bóliyoré 2020-r bútor mazé yó Aung San Suu Kyi r parti zitit fare en hoiyóre hítara boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Héndilla Borma muluk ókkolor mazé Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi re pablik ókkole becá bicí saport goillé yó larái solédde Arkan state, Ceng state, Kachin state or pablik ókkole Aung San Suu Kyi re saport nogoré en hoiyóre zaga hínor pablik ókkole boyan gorér. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé fottí din larái solat asé. Buzidongor elakar mazé Siyong buli hoiyóre fara asé dé, Guaing asé dé híyanor, Wentuin buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé gotá hailla Mog bagi ar de military dormiyanor mazé becá bicí larái soillé. Fara híyanor mazé yián tin sair din foijjonto larái soli aiyé. Larái solédde zaga híyan loiyóre, fara híyan loiyóre 1 mail foijjonto dure héçe dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde hínor gula ókkol fara híyanor mazé forer en hoiyóre faijja manúic ókkole boyan gorér. Fara híyanor mazé 150 foijjonto manúic asé, 30 zon foijjonto gór asé, híyanor gura fuain ar de bura manúic ókkol oinno mikká lari félaiyé. Fara híyanor manúic ókkole alcát gorí há de hétolla bóliyoré farar mazé goru sóol ókkol asé, híin ítara félaiyóre gilé híin dóngco ói zaibou dé, nuksan ói zaibou dé, hétolla bóliyoré guli maredde hé thaimot uddúa hítara gór ekkánor mazé zaiyóre beggúne gañt goríyoré luhái táikke en hoiyóre farattú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor larái fottí din solat asé. Héndilla larái solédde thaimor mazé Bormar decór hókumotor military ókkol morer, Mog bagi ókkol morer. Héndilla Arkan state or laráir mazé honó baza nai de bekusuri Ruáingga musulman ókkol ek eza morat ar de gáil ówar mazé asé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé becá bicí cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntún fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.